Tu me laisses passer ou pas? Tu ne vas pas passer. Ah, tu me fais. En tout cas, pas ici. Laisse-moi passer, je vais travailler. Hannde si golle lutti fof, hannde a yahataa. Laisse-moi passer. A yahataa ɗo, min a yahataa. Je suis déjà en retard. Quel retard? Tu viens à peine de rentrer. Où tu vas alors? Je te dis, je vais travailler. Il fait quelle heure? Demande-toi l'heure. A yahataa goy hannde. Tu me laisses passer ou pas? A yahataa. Parce que? Je suis ta femme. Tu m'as épousée pour être avec moi, pas pour sortir et me laisser à la maison. Attends, parce que tu es ma femme, j'ai pas le droit d'aller travailler? Ouais. En tout cas, la nuit, tu ne vas nulle part. Attends, est-ce que tu as la tête entre tes deux épaules? J'ai la tête tranquille. Je te dis que tu vas nulle part aujourd'hui. Où est le problème? Je vais travailler. C'est ça le problème. Min a yahataa. Eh, waɗa nga o hannde yaa. Tu veux qu'on me renvoie du boulot? C'est ce que je veux. C'est ce que tu veux? Qu'on me renvoie de mon boulot. Et qu'on reste à la maison. Oui. Qu'on ne trouve pas à manger. Et après, quelques années après. Moi, je vais nous chercher à manger. Si c'est ça le problème. Je ne savais pas que tu pouvais me chercher aussi à manger. Hein? Écoute, je vais compter jusqu'à trois. Je vais compter jusqu'à trois. Si je te laisse pas passer, tu vas me tuer? Alors tue-moi! Je t'aime, moi, je t'aime de tout mon cœur. Et tu dois avoir mon temps. Pourquoi sortir et me laisser seule? Pourquoi ça? Tu sais, je vais te dire quelque chose. Assois-toi là, je vais te dire quelque chose. Viens, assois-toi. Je vais te dire quelque chose. Toi, je t'ai épousée pour rester à la maison. Moi, je dois aller travailler. Donc, à ce soir. Bébé! C'est quoi? C'est quoi? Ne t'en va pas, s'il te plaît. Mais reviens. Non. Jaka. Ko mi yaltitiri ɗoo, mi yiyete hiɗa jooɗii e nder nduu suudu. Suka hiɗa gayni lan mettitude nder ɗoo. Hiɗa gayni lan mettitude nder ɗoo. Ko no faalaɗaa kadi? Ko mi yiirata ma nder ɗoo, ko fii mi maraa fii. A sikkude arsike aray tawa ma ka jooɗiɗaa ɗoo, jonna ma ko faalaɗaa ko min. Adama heeɗi. Jooni non ko honɗun faalaɗaa? Ko yo a yaltu ɗaɓɓaa. Ko yo a yahu ɗaɓɓaa golle. Wonaa ka jooɗiɗaa ɗoo heɓataa jawdi. Arsike arataa naatataa ma ka jooɗiɗaa ɗoo goy. E Adama hey ko aduna on ko dumoode sondu. Ko jooɗoriiɗo wonaa ɗun woni e luttirde. Ɗun ko haala soomeerjo non. On fuɗɗo tun tampude, ƴetton peji ɗin fof fawon e hoore Alla. Yahu gollaa! Ko honɗun faalaɗaa? Ko mi yaltu min na mi alaa golle, mi jonne lan mi golla? A yaltay yahaa ka yaasi, arsike on naa ɗoo naatataa ma goy. A heɓataa jawdi ka jooɗiɗaa ɗoo. Hin? Suke ko mi yiirata ma e nder nduu suudu, ko fii mi alaa feere. Tu m'emmerdes dans cette maison, mi faalaaka ma yiirde ɗoo ɓawre gite an ɗen. Mais attends, Adama, tout ce que j'ai fait pour toi, regarde la maison, regarde ces biens-là. Tout ça, c'est ma sueur. Ko min ɗaɓɓi ɗun ɗoo fof naati ɗoo. E wota yigguto kay huunde wootere, neene ma e baaba ma ko min naɓi ɓe Makka. Naɓunoɗaa neene an, naɓunoɗaa ben an, a naɓaa ɓe, ɓay tun Alla noddiino ɓe ton. Feere woo alaa, ɓe seenotono ɓe. Awa nduu suudu, ko e suudu mi yalti mi ari ɗoo. Ɗun ɓay tun mi heɓanooma ko maa mi naata e nder suudu. Maa non a darnii nduu ɗoo jooni, ko ɗun woni jooni accirii ni golle, ko ɗun ɗoo hoolorɗaa? Supermarché mo mi waɗan maa on goy. Awa yahu ƴettaa. Hunduko maa non alaa e on. Hunduko maa alaa e on. Suke dewgal ngal hakkunde men enen ɗiɗo, ngal alanaa, ngal wonanaa. Naa wonanaa. Ko suke, ko dandan fattu e ɗowtan berɗe woni ngal dewgal entre men, parce que baadi ɗun huunde a nafaa lan. Kono ko wonɗaa waɗde kon kadi a hettay. Si mi yettii ko en fow ƴakkata. Si mi yettii ko en fow ƴakkata. Tu m'emmerdes. Je te déteste dans cette maison. Mi faalaaka ma yiide ɗo. Écoute. Ce que mi faalaaka ma, mi faalaaka ta haalana hay fus. Adama, Adama. Adama, anndu huunde wootere, miɗo yiɗu ma. Je t'aime. Moi, je t'aime pas. Je te déteste. Tu es la pire chose que j'ai rencontrée dans ma vie. Toi. Ko no mi watte, ko yo mi ƴakke, kaa ko yo mi loote mi bamba. Tagaaɗo ko nafoore nden wulla, wonaa de tewngu. Ko no mi watta ma? Hiɗa jooɗii nder ɗo, ko mi yiltori woo ko an mi yiyata. Ko no woni fii ɗum? Ko no waɗi golla? Ko nara mi nafiino ma? Min, goɗɗo no haara nafoore, goɗɗo no haara jawdi, hoggo ɓernde no huuɓa. An min mi ronkanii ma. Mi ronkanii ma. Mi yiɗaa ma yiide, ko mi reƴƴitori woo ko an mi yiyata nder ɗo. Ko honɗum mi watta ma? Hi? Kaa ko honɗum mi waɗete? Ko honɗum na wulla e gorko, gorko mo nafataa, ko honɗum watte? Hi? Awa min a mettitii lan. A mettitii lan few. Ce que a mettitii lan, mi yiɗaa ma yiide. Mi suustaa ma jooni. Mi suustaa gorko mo nafataa. Ko honɗum woni fii ɗum? Yahu yaasi ɗaɓɓoya. Yaha hiida e gore ma ɓen ɓe walla ma golla. A nawya, fus waɗaama a nawyi gini ɗo. Hiɗa jooɗii ɗo. Fii a gollino a darni kuntu ɗum ɗo. A waɗi si, ko ɗum ɗon woni jooni a tumbindiri juuɗe ma ɗen a watti ka reedu a hoolorii lan. Ɗum e pooma ko gore. Adama. Adama. Wota noddan. Wota noddan. Kaa ko ɗum waɗi? Hita noddan. Va travailler, va chercher ailleurs. Ta hooloran. Qu'est-ce que je t'ai fait? Qu'est-ce que je t'ai fait? Ko honɗum mi waɗu ma? Pourquoi ça aujourd'hui? Eh, mon Dieu, je ne mérite pas ça. Pourtant, j'ai beaucoup travaillé. Adama, a mi anndinte tun si tagaaɗo ñawlina yo ñawlin ko moƴƴinani. Mon cœur. Mon cœur. Oui, chérie. Ah, tu n'es toujours pas encore prêt. Non. Ah, ça va. Bien, ça va. Ça va? Oui, ça va. Hannde kadi leeti. Dis, elle est où ma fille? Déjà à l'école. Ah, d'accord. Ah, je prends bien soin de toi. Ah, ça va, ça va. Alors, laisse-moi voir. Ah, tout beau. C'est bien habillé, toi aussi. Merci. Tu es la plus belle femme au monde. Je t'aime vraiment. Oh, maman. Ah, elle est là. Ka dammugal hakkunde a saabi o. Ar joɗɗa. Ko ɗum hawjuɗaa? Ari ɗo fiyam. Ar. Eh? Ar. Eh? Ar. Eh? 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 Tu sais que je t'aime. Tu sais que tu es la reine de mon cœur. Je te jure. Et la promesse que j'ai prise, que je vais t'épouser, je vais t'épouser. C'est la promesse qui sera tenue. Ah oui. Ina ma kan. Andi ko mi hoolori. Soobee. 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 Je te promets une chose. Tu seras pas déçu. Et tu seras la seule dans ma vie. Tu seras la seule qui occupe mon cœur, la seule qui occupe ma vie, la seule qui occupe mes pensées. Pour rien au monde, je t'abandonnerai. Pour rien au monde, je vais te trahir. Et pour rien au monde, je te quitterai pour une autre femme. Ok ? Je te promets cela. Et je te promets aussi que tu seras la première femme de mon foyer. Ah oui ? Promis. Wow. Je peux allumer la chemise. Non. Allons à table alors, tu vas manger. Non, j'ai pas faim. Tu fais pas ta douche aussi ? Je suis propre. Tu peux me laisser me coucher, s'il te plaît ? Laisse-moi enlever tes chaussures au moins. Non. Bébé, tout est non aujourd'hui. Non. Bébé, tu m'entends, bébé ? Mais réponds-moi, mon amour. J'ai passé toute la nuit à t'attendre. J'ai trop envie de toi, mon amour. Bébé. Awa maakiti foosi ko nii, maakiti no yaheede. Non, c'est compliqué. Depuis qu'elle est partie le matin, Jusqu'à présent. Oui, madame. Tu es un gardien pour me demander. Au fait, je ne suis pas un gardien pour tout le monde, mais toi, je suis plus qu'un gardien. Non. Oui, allô ? Oui, je suis bien arrivée. Merci. Ok, merci. Ene Adama, hakkunde ma e Allah, iwɗaa ɗo e 8 heures, heno 17 heures 30 minutes. Ɗo fof ka maaki. Amali, mi arti. Yettu Allah, mi arti. Kono woni ɗaa ko mi artano. Tu es qui, toi ? Adama, hey, ko moodi ma wonɗaa yewtugol. Sino faalaa inna yara ko accu fii Allah tawi wolani. Amali, mi arti, mi yahay l'heure voulue, mi arta l'heure voulue. Kon nun kadi. Kon nun kadi. Aɗa ko ya ɗaɓɓana ko mi ñaama. Tu n'as pas de main pour faire à manger. Hein? Kala soɗo ko boydiijo ma. Ko waaliɗaa ɗo, iɗa waali fuu sala wadde. Naara ina waɗi no ko ñaama e ñaama, ko min abborta reedu ma ndu. Min miɗo ñaami, yaa miɗo ari ka mi witonde. Et puis, mi yiɗaa goyala ka, je suis fatiguée, je suis totalement fatiguée comme ça. Laisse-moi tranquille, je t'en prie, hein. Adama, hey, ko, hey, Adama, hey, ari, ari taw. Ari, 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 ari. Jooɗi ɗo, jooɗi ɗo, jooɗi ɗo. Mi jottaako e gata. Min naa mi jottooɗo e gata. An non ɓa ka gorko ndaɗɗoowo jooɗo wa defoowo ataya, jooɗo e gata. A ari aduna, ko a monsieur, ko a Ly, a hootay, iwa aduna kadi ko a Ly. Wonaa a Ceerno Ly, wonaa Alajji Ly. Wonaa a monsieur Ly, ɓaa ɗum kadi a accii gollude jooni. Jooni ko a Ly simple. Donc, gonta respect o. Kono haala mi woni no monsieur Ly. Ah, min non ko Ly jooni e kayɗe ga quartier ɗo ko Ly innata. Ndaɓɓu haa moƴƴa jooɗoɗaa, min naa mi jottooɗo e gata. Wota wolitanan kam. Adama. Hino langude. Mi jejjima jooɗi mi yo. Mi alaa jooɗaade e gatal min numa. A walla mi heɓa ko mi ñaama. Aha. Pour quelle raison ? Ta yaltu ɗo ittande ma 8 heures haa 17 heures, tu reviens sans au moins m'apporter quelque chose à mettre dans le Eh, jakani, hay ko ɗum ɗo luttuno. Mi yaha mi ittina goɗɗo, mi addana ma ñaama. Eh? Adi. Awa, ronku immaade ƴetta juuɗe ma ɗe moƴƴina ko ñaamata ko. Worɓe goreeɓe ma ɓe alaa gollude ɓe fof kanu waɗanta hoore mum ñaama. Je n'ai rien à faire pour toi. Ah. Yo, mi yahata mi ittina goɗɗo, mi jonna ma. Mais qu'est-ce que je peux ? Ko no mi waawi ? Je l'aime. Elle détient ma dépense. Et si je la démerde, c'est moi qui vais souffrir. Ah. Sincèrement, je ne sais pas qu'est-ce que je dois faire. Comment vas-tu, mon cher ? Salam alaikum. Wa alaikum salam. Ça va, toi ? Attends, on jala la, on jala la. Oh, pas ça, ni jala tama. Kono waay. Goto yata yatu, ko wula. Ah. Et bien évidemment, nous sommes là, hein ? Abi. Voilà. Eh. Eh, Abi, ko kaye tonti non ni? Non, non, la kaye tonti, ay, eh, kaye tonti ni. Ok. Ƴetti 10 000 ka boutique ɗo. Ƴetti sukka. Quoi le neuf ? Ah, oh, ça va, ça va, ça va. Ça va. Julle, voilà. Koto, mi hoɗata lan. Oh, Yodi. C'est bon, c'est bon. Non. C'est bon. Qu'est-ce que tu fais là ? Hein ? Ah, avant que ce soit ça. Voilà. Voilà. Oh. Vous savez c'est quoi, si on yiɗi mi jaɓaali yaltingol julle ɗe. Tigi tigi on, so yiɗi mi faala ƴumminaade ɗo, mi suusataa ɓeyngu an. Si o tawi ɗe julle ka yaasi, o yennay lan ko o haala. Ɗum waɗi, tawi ɗum ka yaasi ka ko sonko. Non, non, mais lui ne me déçoit pas. Pourquoi ? Attends, c'est toi la femme ou c'est elle la femme ? C'est clair, c'est moi l'homme. Alors comment toi tu peux me dire que tu n'oses pas sortir les chaises de chez toi ? Juste parce que tu as peur de ta femme ? Non, pas parce que j'ai peur, mais parce que je l'aime. Non, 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 non. Tu as dit peur. Non. Tu n'as pas dit aime, tu as dit peur. Ah. Tu as dit parce que tu as peur d'elle. Laisse ça. Non, tu viens de me dire ici, de nous dire plutôt que tu as peur de ta femme. Rahim, je ne suis pas du tout d'accord avec toi. Parce que quand on aime, on devient faible. Ça, c'est pas de l'amour. Ça, c'est de la peur. C'est pourquoi on se marie, c'est pour trouver le bonheur. Oui. Le partage. Ah, voilà. Ça, c'est un bonheur. Tu sais qu'est-ce que c'est ? Non, ça, c'est un bonheur. C'est un bonheur. Tu sais qu'est-ce que c'est ? Ça, c'est avoir peur de sa femme, c'est un bonheur. Si tu aimes ta femme, fais tout pour la conserver. Fais tout pour qu'elle te revienne. D'accord ? C'est tout. Lee, si tu t'aimes toi-même, si tu t'aimes toi-même, fais tout pour vivre ton bonheur. Vivre ce dont tu as envie de vivre. Vivre pour tes projets, vivre pour ta vie, vivre pour tes bienfaits, vivre pour tes parents et vivre pour l'amour que tu as dans ton cœur, pas pour ta femme, mais pour les filles de dehors. Nom de Dieu ! Nom de Dieu, tu me déçois. Je suis vraiment déçu de toi. Moi, je te déçois ? Ouais, tu me déçois. Rahim. Bon sang, hein ? Bon sang. Tu as une femme dans ta maison, oui, et tu as les yeux dehors. C'est quoi ça ? Attends, c'est quoi ça, mon ami ? Il ne restait plus que ça. Femme de maison, femme de dehors, mais toutes les femmes, faut qu'on y aille. Je suis un exemple, moi. J'aime ma femme. Et pareillement, elle m'aime. Mais tu sors pas à l'heure voulue. Tu sors pas à l'heure voulue. C'est ça le mariage. Tu manges pas où tu veux. C'est ça le mariage. Non, non, ça, c'est pas le mariage. Le mariage, il faut être libre de faire ce qu'on veut. Être libre de vivre avec la personne qu'on veut. Non. S'il te plaît. Je dis non. Quoi ? Non. Quoi ? Eh, Rahim. Le mariage, c'est le partage. Le mariage, tout ce que tu fais, tu avises ta femme. Le mariage, tu ne t'appartiens plus, mais c'est une vie de couple, c'est ça le mariage. Excusez-moi, excusez-moi. Oui, ne plus m'appartenir à moi, appartenir à qui alors ? Rahim, hey, Rahim, hey. Tu veux que j'appartienne à qui ? Hey. Non, mais tu l'entends parler ? Descends sur terre. Non, mais tu l'entends parler ? Je l'ai entendu, mais descends sur terre. Non, descends sur terre pendant qu'il me dit que moi je ne suis pas le bonheur. C'est quoi le couple ? Non. Hein ? C'est quoi le couple ? Le couple, c'est quoi ? C'est quoi ? C'est quoi un couple ? C'est le duo, c'est un couple. Mais un duo, dehors j'ai un duo. Non. Au dehors j'ai un duo. Non. Je vis avec une fille dehors que j'aime, que j'adore, qui me donne le bonheur, qui me donne ce que je veux, avec qui je partage tout. Tu fais semblant d'avoir le bonheur, mais tu ne vis pas le bonheur, mon frère. Tout ça, parce que, tu ne vis pas le bonheur. Moi, je vis pas le bonheur. Ouais, c'est moi qui vis le bonheur. Parmi nous là, ou bien sur terre, sur la terre de Dieu, je vois pas un homme qui vit un bonheur plus prestigieux que le mien. Oui, parce que tu te caches dans des motels, c'est ça ? Parce que tu te caches dans des bars de nuit, c'est ça ? Je t'en parle qu'on ne dit plus motel, on dit ka suudu baaba. Là, aux yeux de Dieu, tu es un fornicateur. Attends, monsieur. Aux yeux de l'islam, tu es un fornicateur. Attends. Aux yeux de ta femme, tu es un homme irresponsable. Attends, toi qui parles de Dieu, de Dieu, fornication, quoi, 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 Dieu. Tu es allé voir Dieu ? Non, je ne veux pas ce texte. Quel texte ? Le texte du Saint-Coran. Alors, donne-moi le sourate. Non. Partage-la avec moi. Nous ne sommes pas là. Nous ne sommes pas là. Non, on discute. Donc, partage. Bien sûr qu'on discute. Apprends-moi, apprends-moi. Je t'apprends. Puisque tu es allé voir Dieu, apprends-moi. Il est connu de tout le monde. Oui. Un être musulman qui épouse une femme et qui va ailleurs voir une autre femme, qui fornique, c'est un homme mort aux yeux des musulmans. Ah ouais, il y a beaucoup d'hommes musulmans qui sont morts. Tu dois être lapidé comme ça, mon frère. Alors, lapide-moi, mais voilà, lapide-moi, lapide-moi, lapide-moi. Vous pensez, attends, vous pensez quoi ? Sincèrement, crois-tu être heureux avec les filles dehors ? Je vous explique comment ça se passe. Allo? Naam, Babe, salamu aleykum. Naam, ko e jam? Awa, Allah jarama de. E to fof ne jam? Ah, Babe, kornata na? Ella, wala, Babe, hiɗo waawi seenaade. Awa, ko honɗum woni faaɗo seenaade? Awa, Babe, ɗum haala ɓe habbi on sella. Nani? Awa, ɓe sella. Awa, Babe. Ñande, jamare ɓe habbi. Merci beaucoup. Allo? Babe, mi anndi hiɗon fala arde. Seene, wona ella. Seene tun na ella. Nani? Awa, mi nani. Ɗum ɓe no dutti de. Salaamu aleykum. Awa. Neene Ajjaara. Boobo. Eh, o hewti e jam? A jam jamano. Nala. Jam tun, nala tun. Muso. Na? Neene ari. Waaw, Fatma ari. Jarama boobo. Tanala. Tanala ka. Jaw curbina. Jarama neene. Jarama. Miɗo e jam. Jam tun. Walla ɓutti. Alhamdulillah. Jam tun. Tanala ka. Alhamdulillah. Tanala ka bo. Ka jandino. Hiɗa jangude. Intano la baabe ay nay neene mum. Ay nay neene makko fannu. Neene, miɗo e jam. Alhamdulillah. Eh, aɗa ɓen to fof ne jam? Ɓe jam, tanala ga. No waɗi doy ga. Alhamdulillah. Eh, taniraawo an on mo curbi. Oy, ɓe jam. Allah jarama. Kon, kon. Salamu aleykum. Binta, ay Fatima. Eh? Ay ɗon nandi ka. Eh, Babe. Oh, min ko ɗum woni mi yiɗa. Ko laabi de. Ah, jarama. Ina ɓe jam. Walla ɓutti. Seeɗa. Eh, awa ka men ɗo ina weli hannde. Eh, on jarama, Babe. Ye? On jarama. Afiya no ɓeydi? Iyo. Eh, Binta ari, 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 ari. Wayyo, an ngari. Jarama. Hey, ko wonki an kenni, ko giggol an tigi tigi. E tanala e mon. Ene, ɓee ɗoo neeɓi seeɗa ko ɓe hara hewti. O e fayda on hewtiɗo ɗo. Eyo, kere janngo ɓe waynoto ne. Ko ɗum innanta si ko men hewtudu ɗo? Hay mi won ɗo duuɓi 20, ko haaju makko? Ah, neene ma kan, haa jooni ɓe wondi e campi. Haa janngo ani. Awa nattan mbay ko an addina. Hay mi won ɗo duuɓi 20, ko haaju ma? Neene may loɗɗo. Babe. Ade nge sana ko mun kanko ni. Babe. Yandi. Sene lo. Ah, ni soro mun. Sene, sene lo, babe. Mi andi babe, kono sene taw loto ɗo foto ɗo. Mi andi babe, mi lote tun taw. Nani? So men lote joni yewta. Duuso no ɗo, ɗo duuso ɗo, ɗo. Sene, hey, tigi de. Hey, ako ɗo. Hey, ko. Min na lootagol addi mi de. Ko mi iwata ton haa mi hewta ɗo. Ko e ley naange, e ley ndiyam mi ari. Hiɗa nande? Ko honɗum o hunnira o arani ɗo? Babe. Wowlanan! Ko addi ɗum? Kaka ɓiɗɗo makko mo ari. Walla? Ka ɓiɗɗo makko mo ari. Ko wonde tuma hotta? Yani wat. Babe, hakkunde Allah mi annda. Hey kam, abba mi yawde. Mi sikkuɗa annde hari ɓaawo ɗo gokku ni. Hari ɗa mari ɗum goɗɗum. O way. Hannde, hannde, na no weeɓan ma. Alhamdulillah. Awa hey. Sa acci kunde yon kon kun mi renti ɗo fewjaniima. Na nene makko ari hannde. Janngo ko baaba en makko. Faɗɗi janngo ko banndiraaɓe makko ɓen. Si ɓurii ɗoo gokkun nii ko baaben makko mawɗo. Si iwoyii ɗon ko tokora makko. Hey, abbo mi jento mi yewte. Ko ko mi hoyɗi. Mi yani hoore an ka koyɗol. Ko ɗun addimmi. Si mi tawaano mo ɗoo hare ko fenaande. Si mi wowlanii ma non, a nanaali. Hee, haray mi hulanii ma. Portooɓe ɓen inni, quand quelqu'un il vient dans un monde déjà occupé, il doit s'en aller. Ɓee yummiraaɓe ɗoo ko maa ɓe sannaloo. Ɗa nande? Ɗa nande, papa. Eyo, na chambre ɗiɗi marɗaa ɗoo? Hey quoi. Ko an e ɓeyngu maa chambre. Haa mi yaha, ɓiɗɗo maa no waawi on tawtude. L'autre chambre ko fii ɓiɗɗo mon on. Ɓee yummiraaɓe ɗoo on to mari ka wona. Baabe. Hey, baabe. Mi yewtete on. Mi anndi cippinee ɓernde mon nde waɗi ndoy baabe. Hey. Ka ɓiɗɗo maɓɓe ɓe ari. Hey, miɗo anndi jento non mi wowlay. Neene e baaba ñaamataa ko haaɗi tuttana ɓiɗɗo. Hiɗa anndi ɗum? Hiɗa anndi baabe. Ko ko mi hoyɗi mi yi'ani hoore am. Kori accu. Nani? Baabe, mi nani mi jaɓi. Ɓuttine ɓernde mon nde nani. Hey quoi. Hey, hey, yo, o woye ɓuttata ɓay miɗo anndi ɓe bonnanay en yo. Ko marɗaa kon fow yoroto. Ko ɗum waɗata. Hey ko am, ndi jawdi ndi ndi rentuɗaa, Allah avait écrit ça pour toi. Ko fii ma an. Kono baabe, ko min e makko jeyi ndi jawdi. Ko minen ndaɓɓini ndi. A faamaali. Allah ko windi ko o ƴettaynoɗaa fii yaa heɓu ndi jawdi. Kanko kutti donné un peu. E ko seeɗa o jeyi ɗum ko okkorɗaa mo wo. O woyi. Ndi ko Allah fodino ma ɗum. No windanoo non ko yo ar ka ma si a heɓaa ɗum. Kanko o windanaaka ɗum sinaa ko okkorɗaa mo. E mi wowlantaa ma ɗoo ko tawata na haqiiqa. Baabe, mi jaɓi jooni. Seeɗa lootoɗon jooni. Hey, selu fii lootagol. Min mi alaa neeɓude. Ñeeñin no o hootira. Le monde là, il est occupé. Femme là doit yahe. Eh, il faut qu'elle yahu si o yahaali moƴƴa. A nanii ko mi wowlan maa kon? Hey. Baabe, seeɗa lootoyo ɗum. A nanii ko min no maa kon? E yewta e janngo. A jaɓi. Min ko mi alaa ɗoo saa'i njano. Min ko mi ari ɗoo ko fii balɗe ɗiɗi. E kompuleeji ɗiɗi ko ɗum ñiwdi mo Fuuta. Mi yewte hannde nana janngo mi buusa ɗoo mi yaha. Kono mi accataa oo ɗoo ɗoo. Oo maa sannaloo. A nani? Nani baabe. Eyo. Ko ɗum mi faalaa. A jaɓii kadi? Eyo. Ɓiɗɗo debbo e neene mum. Ɗum ɗo miɗo anndi. Go'o go'o taw ŋalɗinaa lan, kono bee mi lanndo. Ɓay ko goɗɗo lanndaaki o anndataa. Si a anndaali haray ɗa humpaa. Go'o go'o, ko honɗum addi baaba e moodi? on ari ka ɓiɗɗo mon on ka. Awa kamɓe kadi ka ɓiɗɗo maɓɓe on ɓe ari. Ee, ko ni laatoroytaano. Yandi gila ka awwalu innete ko mo gorko on laamoto. Min le ɗo'o, goɗɗo waawataa lan laamaade. Waawataa wonde. Neene, gooto alaa laamaade gooto nder ɗoo. Eɗen wonde ɗoo mo bee teddina mo wondi on. Mo bee si teddinii mo wondi on, gooto laamotaako oya. Ko an e moodi maa yanngodi haa ndii jawdi heɓi. Jooni non hara a wontidii e moodi maa, o baaso ɗon fii ɗun ɗon hara ko part moodi makko on ƴettata. O way. Ɗoo. O way. Mi alaa ƴettude part maɓɓe on. Ko no woni e non ka? Ko woni mi wowlanay on no wonɗen wonirde ɗoo non. Ko ka ɓiɗɗo maɓɓe on ɓeyri onon ɗon ari ka ɓiɗɗo mon on. Sago an on selay kan haala. Eyo, no mi ardi ɗoo nii haray ko yaa ne'a. Eyo, ko wi'ɗaa jooni hara ko mi teddin baaba moodi maa. Ndii jawdi ko an e moodi maa ɗaɓɓi ndi haa ndi heɓi ko min heɓu maa. Jooni non wi'aa honɗun? Neene, miɗo anndi ɗun ɗon fow. A anndaa, faalaaka anndude, kono bee anndaa. Ɗoo, ndii jawdi ɗoo, ndii ndi yi'uɗen en fow, ndi Alla holli en, okki en, hiɗen ɗoo. Je suis là. Je ne bouge pas d'ici et je serai là jusqu'à nouvel ordre. Ok avec moi? Mi nanii ka woni tun sago am on waɗa e doy. Awa, mi waɗa doy honɗun? Ko honɗun mi woni e waɗde? Kaa ko ɓay mi wowlanii ma goonga. Goonga no muusi goy. Goonga no muusi. Ngasa mi sey kay ɗo jonde dokke ma. Ara ko dokke ma seyfuɗa. Ay ko bodi o man watoto. Asa wallahi ko na ko ɗo watti lam bodi. Bébé, ina ni ɗiɓe ƴi'e lan ni ga. Ndaaru moƴƴere, an la dernière fois hari ƴi'e no ton ka. Wallahi lan ni, na ya ɗeɗɗu ɗo bintande kadi de. Ɗawɗo o maafe ɗo ɗum mo defude. Suɓu tun joɗɗinaa ɗo. Ah, oɗo maafe ɗo. Il est bon cuisinier. Oh, ouais. Ko ɗum ɗo tun woni mi jaɓɓata. Few, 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 few. Ah, ben, ko jam. Abbi. Ko an defata kaa ko moodi ma? Oh, non, chacun en son place. Mo bee ka Allah waɗi ɗum. Chacun connaît ce que doit faire le chacun. Mo bee no anndi ko haani waɗde. Babe. Oh, oui. Accir, non, non. Faut pas les blagues, ta pijir ɗum. A annda. A fii ma jaasay. Wiyen, wiyen. Woni. Habbo lan, habbo lan. A wallii mo, nani? Ɗum ɗo, Allah na anndi a wallii mo, ɓurataa ɗo. Oh, ouais, dey quoi. Hiɗa yiɗi Mustapha ka? Hiɗa yiɗi wuppangol mo ka? Hiɗa yiɗi defangol mo ka? Hey, wuppan en heña defana en, nani? Elle connaît son travail. Oh, himo anndi golle makko. Kono baaben. Na. Ndaare ɗo, ko men wallindir inna. Ka. Hey, yo mi wowlane ko nana. Himo anndi o wuppay, o defay, o layɓay, elle connaît tout, ono anndi fop. Alors, kono baabe, ndaare ɗo. O wuppay, o defay, o lootay Binta. Accee ne baabe mi wallitoo mo. O gayntaade ɗe golle kanko tun. Ko min anndi koy ko handuɗaa. Mi inniino ma, le papa, il ne mange pas le sale, o tuttana ɓiɗɗo. Ar ga ni ko han. A anndaa ar ɗo, ar ɗo, ar. Elle connaît son travail, o. Donc, min ka woni. Oh, papa. Bonsoir. Ça va? va? Ah, ça va, papa. Hey. Et Mustapha? Ah, Mustapha, il est sorti. Ah, il est sorti? Hey, o yalti. Ok. Mahi, hey, Haruka, viens dans les terrasses. Viens, on va terrasser ici, on est dans la terrasse. Viens là. Non, hay sa ittaali paɗe, ne chaussure pas. Jooɗo. Papa, comment va ici? Eh, oya. Ça va très bien, oya, dans les choses. Ouais, tu as bonne mine, tu vois, depuis que tu es là, tu as pris du poids, le teint, il a changé. Tu vois, même le ton, la voix, elle a changé. Eh, hey, quoi. Cette voix, hito an ngon, il est changé. C'est des problèmes, des problèmes. Non, papa, quel problème? Et voilà. Quel problème? Ton fils s'occupe bien de toi, ta belle-fille s'occupe bien de toi, tu vois, ça se sent sur ton corps. Hey, ko an. Awa, c'est que mon fils, il est fait de moi. Il est écouté jooni ɓeyngu makko. C'est son femme, il est écouté. Son femme là, non. Son direction, ko neene makko. Il pense que moi, je suis venu dans le gâtement des choses. Kono non. Yeeso, le devant va être notre kumpa. Le vieux qui est ici. Il est un bon, o moƴƴa? Hein? Ah, il est un bon, il est inutile. C'est une femme qui va dire les choses. Attends, papa, attends. Ah, voilà. Non, papa, c'est que, écoute, tu es veuf, elle est veuve. Si tu veux que moi et Mousto, on se voit pour faire les choses pour que tu l'épouses, ça peut bien marcher. Mais on va dire qu'elle n'est pas bonne. Astaghfirullah. Tu as vu le grosso modo là? Ah, papa, là, min ko on ɗum hara. Mon esprit, il est fou, haa ce que te communiquer dans mon cœur pour parler de giggol. Allah dandan. Allah dandan. Le dewgal pare ne imagine. Papa. Mon fils, jento lan fot. Ah. Le papa, il est s'assoit. Il est voit de loin. Mawɗo on jooɗo yaka woɗɗi. L'enfant, il est surmonté et puis il est monté, il est arrêté en haut. O ƴeewa, o yiyata. Ce que je vois, toi, tu n'es pas calculé. Papa, ce que je veux savoir, Ah. Dis-moi, tu as étudié dans quelle école, vraiment? Oui. Parce que toi, le français que tu nous donnes, c'est un français lourd. Le français que même Jacques Chirac n'a pas dit. Non, c'est que ko jooni jibina ɗon ɗeya. Je veux savoir, dis-moi, c'est dans quelle école tu as étudié? Moi? Mon l'école? Ah. Non, ça, c'est pas difficile. C'est l'école de l'ancien combattanisme qui ont fait les combattants de 14-18, de 35-12. On a fait ça, les guerres de l'Indochine. Haa naatirgol boke ɗo. Hé, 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 mon ami, on a beaucoup fait. Si tu crées l'école là aujourd'hui, beaucoup de gens ils vont se perdre. Sifa non kadi ɗuuɗa. Papa, moi je vais partir. Je suis venu voir Mustapha pour une affaire d'argent. Ah. Combien mo ñawli oya? Non, j'ai son argent. Ah, c'est toi qui te crédit de lui. Oui, j'étais venu le rembourser, mais comme il n'est pas là, je vais rentrer avec. Laisse-moi de l'argent. Non. C'est mon fils. Eh, papa, il m'a pas dit ça. Ah non. Il m'a pas dit ça. Ah ouais, il faut le téléphoner. Je n'ai pas son numéro. Faut le téléphoner. Andi no ngan kadi fayda. Fa ini ngananjo seeɗa. C'est que tu es épousé. Oui, j'ai une femme. Deux femmes. Une femme à la maison, une femme dehors. Dehors. Ah, hé, ah, c'est bon pour toi. La femme là, elle dort. Non, j'ai dit j'ai deux femmes. Une femme à la maison et une femme dehors. Ah ouais, c'est que je vais. Cherche-moi une femme de dehors comme mon fils. Papa. Ko ɗum mi faala. Hara bete si ɓe woni jooni, si ɓe woni ɓe ɗiɗo, Papa. Attends, attends. Ah. Si ɓe woni ɓe ɗiɗo, les sagaraga que tu vois ici, coupay. J'ai dit ça. Merci. J'ai dit ça à Mousto. Mi torike ma, mi jeejii ma. Papa, j'ai dit ça à Mousto. On boni Mousto. Ah, Mustapha. Eh, aha. J'ai dit ça à Mustapha. Eh. Je vais lui chercher une femme dehors. Hey quoi. Mi torike ma, mi jeejii ma. Cherche-moi une femme de lui en or. Yandi fii Allah o Annabi. Ne te trompe pas. Je vais le faire. Si tu gagnes une femme en or pour lui. Je le fais. Wallahi, mi du'anike ma. Demain. Demain, je viens te voir. Fii Allah, ah. Demain, je viens te voir. Mi torike, ne regarde personne. Même les filles là, si o wowlanii ma, ne l'écoute pas. Ah, papa, laisse-moi gérer. Je gère. Fii Allah, seeranan ɗon haa moƴƴa. Maintenant, s'il vient, dis-lui l'argent n'est passé par la maison. Ella alaa, nani? Hein? Yandi. Kono ta mansu dey ɗi mbuuɗi. Il n'a qu'à m'appeler. D'accord. O appelete. He. Que Dieu aide mon enfant, il gagne une femme de d'or. Ɓuttanay lan sella jam. Jaka. Allah, ko Allah tun firtanta goɗɗo arsi. He, he. An kadi non accu ni. Ça, c'est monsieur Ly. Ouais. Ah, on ko hannde? Na yaltude ndaara si arsike siyay. Arsike siyay ɗo. Ça va? C'est mon cousin. C'est ton mari? Oui. Ça va, monsieur? Ça va. Ok. Venez, monsieur. Installez-vous au salon. Merci. Je suis là. Awa. Bonjour. Depuis combien d'années de mariage, je connais toute ta famille, tous les membres de ta famille. Aujourd'hui, tu me présentes un cousin. Un cousin sorti d'où? Je vois. Tu ne veux pas sortir. A faalaa yiltaade. Jaa ko semblant wonɗaa waɗde fii ta yaw. Reste là. Ko to cousin jo maa iwri? Ɓay miɗo anndi musidal maa ngal fof, je connais toute ta famille. Tu es obligé de connaître toute ma famille. Oui. Ça fait combien d'années? 10 ans, 11 ans, 12 ans de mariage. Alors, c'est mon cousin. A faalaa fennude. Eh, ko fennu ma hoolaaki la. Je te dis, c'est mon cousin. Tu n'es pas obligé à connaître toute ma famille. Ko cousin an. Oh. Miɗo anndi famille maa on fof. Miɗo anndi famille maa on fof. Cousin ɓe maa ɓe fof lan anndi ɓe. Ɗum sabu wonaa balɗe 10 ɗum. Alors, c'est mon cousin. Un point barre. Adama, hey. Baaba yalti ɗo, o cousin no nanda e ko ɗum woni nder gerte. Hewti. Mi hewti kono mi weltaaki. C'est quoi? Ce qu'on a fait là? A weltaaki? Mi weltaaki. C'est quoi? Hey. Na. Anndi neeɓi. Honno neeɓi? I, mariage men on. Putain, attends. Attends. O, oye, bey, habbola. Habbola. Miijiti moƴƴa. Eh? Kadi. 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 Oye. Kadi na kayi la. Mi hiɗu ma. Da hooli la ka wala. Eh, Allah, no mi hooli ma. Anndi no yiɗi la ka yiɗa. No mi hiɗu ma, si mi hiɗa ma, habbola, bey, habbola. Non, écoute-moi. Anndi problème ma on, a keta min kadi mi woola. Oui, maintenant écoute-moi. Ah, tu m'écoutes. Tu comprends? Min ko min yii ma, sappi ma, inni miɗo faala ma. Miɗo faala ma kay dewgal sunna e farilla. Mais il faut attendre. Anndi ko fii dewgal ni. Mais bo lebbi je, non, écoute, non. Dewgal. Dewgal. A yaray pas à pas, il y a beaucoup de choses qu'il faut faire. So ɗa anndi mawɓe men ɓe, enen ɗa faala goɗɗo ɗum enama, ko ɓe men yaha men ndaara ɗa ka oɗa, si tawi no moƴƴi hakkunde mon. Si ɗo ko ɓe taskoyoɗa, ɓe taskoyoɗa, il faut préparer aussi la dot, il faut préparer le mariage civil, il faut préparer le mariage religieux. Woni yimɓe ɓe ñaamata ko, il faut préparer la valise, tout ça. Anndi onon rewɓe jooni, jooni 500 000 teŋaali on. 500 000 teŋaali on jooni. Non, non, anndi sattinanaama ka. Anndi sattinanaali ma. Mi naɗa sattinani la. Mi naɗa sattinani. Mais comprends-moi aussi. Si tawi no luttuna, si ça dépendait seulement de moi, ah, non, non, quoi. Mais ça ne dépend pas seulement que de moi. Ah, bon. Mi ronki de. Ne fâche pas. Hein? Là. Là, regarde-moi tout ça. D'ailleurs, Ah, je t'appelle tout à l'heure. Gros bisous. Ɓay ko cousin makko. Ɗo neeɓi de. Ɓay non ko cousin makko. Alaa fus ko mi waawi. Surtout ko en mo marton ko moƴƴitinta mo. Voilà. Vous n'avez pas beaucoup d'eau ici, hein ? C'est que je vois. Fatiguée. Oui, je comprends. Vraiment, je suis cool, hein ? Je t'assure. Dis-moi, ça va ? Ben oui, ça va. Tu es satisfait ? Oui, oui, oui. Tu sais que je t'aime. Moi aussi, oui. Voilà, c'est tout. Voilà. Kanko itti kadi. Voilà. Laisse-moi t'aider. Oh, monsieur Ly. Hein ? Bon, moi, je rentre, hein. Voilà. D'accord. En fait, après, quand ça c'est... Parce que je ne suis pas sûr. Non, non, d'accord. Non, voilà, il faut me rappeler. Non, non, bon, monsieur Ly, moi, je rentre, hein, déjà. Merci vraiment. Allez, merci, cousin, hein. Ah, alors. Merci. Ari, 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 ari. Jooɗi. Ene, an yiɗa sikkude ndiyan ɗan si mi ƴetti ɗan ka budde kine ɗo mi loowirta ɗan mi yara. Ko ɗum wonno ma wattangol ka suudu ɗo? Boîte à bijoux. J'ai jamais entendu ça. Une boîte à bijoux tombée en panne, ou bien elle est venue pour t'arranger, toi. Mais gâté, c'est gâté. Il y a quoi encore ? Il a raison. Oh, et puis il y a quoi même ? Tu m'emmerdes, laisse-moi tranquille, s'il te plaît. Si boni kadi na yo watte. Hina yo watte. Adda e wattowo mi innu. Min waɗata watto ko wela wolan kon wattata ko bonanimmi ko. Et puis mi yiɗaa goy haala kan. Ko wela wolan on wattata ko bonani lan ko. C'est lui qui va venir réparer ça. Gasi jooni si boni, haalana min mi adda e wattowo. Jamais, jamais, jamais mi watta non ɗum. Ko wattooɓe ɓen mi noddata watta. Mi noddata. Ah! Kere ko honɗum waɗi? Toi, tu es qui? Fii honɗum ɗa mari problème, ɗa mari souci? Je suis ton mari. Tu es mon mari. Tu dois comprendre ça. Tu es mon mari. Ko honɗum wonɗaa lan waɗande? A wattanay tun yila an e o cousin jo ma nani? Mi wattanta yila. Parce que o alaama bonnude. A sonjay lan tun woni, ko ɗun waɗi yaha yaasi, an 7 heures ɗa ka suudu, 8 heures ɗa ka suudu, an a eggataa ila ɓuri foroore, ɗun ɗoo labaaka. Accu feere ɓuttinana lan yaltugol ka yaasi, kono mi ɗaɓɓata ka yaasi kadi. A wata yaltu. Qu'est-ce que j'ai à chercher là-bas? Gorko wonoowo e suudu ko heɓi o ɗaɓɓa. Qu'est-ce que tu vas chercher là-bas? Oui. Toi, tu n'as pas besoin de travailler. Ko honto mi yahata golle? Yahu lanndoɗaa président on. Et puis lui, j'en ai marre de toi. Mi ronkanii ma fof avec ta pauvreté, laisse-moi tranquille. Accu mi wuura ngurndan moƴƴuɗan. Jooni na hay monsieur Ly, ko Ly simple. A nani? Min ni accu mi wuura ngurndan ɗan mi faalaa ɗan. Ta zera mi yiɗaa. Ko ɗun jalousanta lan, ko ɗun tefata ko mi gerata? Comment mi tefa? Tu es qui? Hein? Je suis ton mari, je te le répète encore. Avant, tu étais mon mari, mais maintenant, là, je vais faire ce que je veux. Mi alaa e nder konngol maa de. Jokku haaju maa, mi jokka haaju an. An a waawataa yaade waɗa ko faalɗaa. Awa selan tranquille. En aldaa fus. Fus. Min alaa lan ittande dépense. A anndaa ko mi ɓornoto, a anndaa ko mi ñaamata, a anndaa ko mi mooroto, a anndaa fus. Ko honɗun mi watta ma? Kaa ko mi ƴakke? Dépense maa ko woni iwde ɗon, ko min jonnuu ma ɗun. Yahu ƴetta. Sa immike yahu ƴetta. Yo mi yahu ƴetta. Yahu ƴetta. Yo mi yahu ƴetta. Sa immike tun yahu ƴetta. Sa tulti yaade ƴetta, haray na Ly ƴetteteɗaa. Yahu ƴetta. Ko ɗon anndataa non ade hari ko lanɗan ko ya teddi kon, parce que mi ronkanii ma. Mi tawi pas, mi yahay mi waɗa ko mi faalaa, mi yiiloo nder ɗoo, mi gera kala ko mi faalaa. Et puis yaa quoi, ko ɗun waɗi? Ko ɗun jokkanɗaa? A anndaa debbo? Hi? Awa selan. Cousin ɓe amen kasi hari ɗoo ko problème. Hiɗa ŋermi, hiɗa ŋermi, hiɗa ŋermi, an hiɗa ɓuri, hiɗa ŋermi. Trop. Ama e cousin ɓe amen, so ari wonay ka salon ka? Men sali, koko yaaje ko men faalaa ko ɗon men wonta. Ko an duwa yaade accana men nder ɗoo. Sa reenaaki lan ne, a heɓay ko ɗaɓɓataa. Ko problème cousin ɗoo, mi alaa faamude ɗun dey. Nde ñande mi ar ɗoo cousin, hannde kay cousin, ñande ñande ko cousin. Mi anndaa o ka famille hannde, mi anndaa o ka famille janngo. Accu, nodday mo ɓe mi lanndoo ɓe fii o cousinjo ɗoo. Haray ko ɗon non heɓuɗaa problème. Si a noddi mawɓe am ɓen, a lanndike ɓe problème ji. Wonaa kay naa mi wonaade ko fii cousinjo on ley to. Ok, si ɗa mari crédit mi annday. Ɓay a alaa mbuuɗi, kono kun téléphone ma hewtii ko mi seenda ma e makko. Wonaa a miin ko cousinjo am on mi woni haalde fii mum. En tout cas, no moƴƴan ma. Sa noddi goɗɗo lannditike lan ɗun nokku goo. A yi'ay ko mi gollu maa kon. Adama, Adama kadi, acca kay tippinaa ɓernde maa nden. Ok, lanndo. Tippin ɓernde maa nden, min naa fii maa mi on, en gaynino enen ɗiɗo. Kadi ɗuuɗi ɓernde. Sarahim, kana connecté? J'ai envie de te parler. Quoi ? Je te dis que j'ai envie de te parler. Diminue le volume au moins. Je t'écoute. Je t'écoute. Qu'est-ce qui ne va pas ? C'est toi qui veux me parler, non ? Oui. Tu m'as dit que tu veux... Mais je t'ai posé une question. Non, non. Tu m'as dit que tu veux me parler. Tu m'as pas dit que tu veux me poser une ou des questions. Tu veux me parler ? Parle-moi. Réponds à ma question. Non. Tu as commencé par me dire que tu veux me parler. Tu ne m'as pas dit que tu veux me poser une ou des questions. Donc, soyons clairs. Tu veux me parler ? Parle-moi. Mes oreilles sont là pour t'écouter. Qu'est-ce que je t'ai fait ? Tu peux arrêter de me poser ces questions bizarres, bêtes et nulles ? Tu peux arrêter avec ces questions ? Mais réponds à mes questions. S'il te plaît, Mister Rahim. Pourquoi il ne donne pas le temps de me parler ? CR7, attends, je vais décrocher. Bébé, tu me manques. Oh non. Ko an on boni? Jonna lan jooma téléphone on. A jonnataa mo? Yo donkano ma kos décrochugol lan. A faami? A feete woni? Ko an on boni? Awa hara fillanaaki ma noddugol ɗo. An a hersataa noddugol numéro jombuɗo? Bandi jineere. Ɓinna bandi jineere mille fois. Imbécile jo. Aaden mo hersataa. Ko ɗun sikkuɗaa? Barewal ngal. Bandi jineere. Ko ɗun min, min a bandi jineere. Ko ɗun mi woni. Ko de ko soɗa ɗa anndi lan? Est-ce que ɗa anndi min ko mi hombo? Eh? Ah, min ko fiancé an non.